Mae pobl Cymru yn heiddi'r llywodraeth sydd yn eich cynrychioli chi. Rydyn am adeiladu dyfodol gwell i'n cenedl. Mae'n rhaid i chi ymddiried yn ddoe wedi'r cyfan rwy'n wledydd. Dylenau drws rad I rai dros 30 oed. Mae eich tad wedi pleidleisio drostom ni. Mae eich taid wedi pleidleisio drostom ni. Pam newid y traddodiad? Pwy sydd am gamblo ar yr economi? Byddwn yn plannu coed sy'n tyfu pres. Beth yn brocoli rad? No, I don't think so. Dyn ni'n meddwl gwneud llawer mwy o'r un peth. Rydw I wir yn poeni. Tafflwch allan a heg. Rhaid I bob gwleidydd cael codiad cyfle. Beth rydych chi yn meddwl yna? Mae pawb wedi clywed malu awyr y gwleidyddion pyped, ond dwi eisiau clywed beth rydych chi eisiau I Gymru. Mae cymaint o bobl wedi siomi gyda llywodraeth llafur sydd methu cael y pethau syml yn iawn. Chi'n gwybod bod angen gwellan gwasanaethau iechyd. Chi'n gwybod bod y system addysg rhy aml ddim yn helpu ein plant I llwyddo. Chi'n gwybod bod rhai pobl ifanc methu prynu catref neu hyd yn oed cael swydd. Ond gallu'n hun fod yn wahanol os byddai rhywun ond y gwrando. Cael garwed ar sioe pypedau a dechrau gweithio dros Cymru. Does dim angen talu mwy I aelodau cynulliad. Mae angen iddyn nhw wneud mwy. Mwy o'r nyrsys mwyn bod ganddynt yr amser I ofalu dros eu cleifion. Lleihau dosbarthiadau mwyn bod gan athrawon yr amser I dysgu ein plant. Ac economi cyfle sy'n helpu busnesau a cefnogi pobl I brynu catref mwyn dod ymlaen mewn bywyd. Dyna beth mae democratau rhyddfrodol Cymru eisiau cyflawni. Cymru sy'n rhoi pobl yn gyntaf. Arfair pumed, cefnogwch Gymru sy'n gweithio I chi. Cefnogwch democratau rhyddfrodol Cymru.